السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام، عزيزتي الكريمات، فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. دائما في إطار فروض المراقبة المستمرة الصفية، المرحلة الأولى، الدورة الأولى من الموسم الدراسي 2021-2022 بالنسبة للمستوى السادس ابتدائي، اليوم وصلت معكم للفرض ديال الليكسيك في اللغة الفرنسية بالنسبة للمستوى السادس ابتدائي. Épreuve de français. عندي هنايا ثلاثة ديال الأسئلة، كل سؤال كيتعلق بدرس اللي درناه في الوحدة الأولى من كتاب أو من كتب المتعلم والمتعلمة بالنسبة للمستوى السادس، لا بالنسبة لميز ابخونتيساج اون فرونسي ولا لو فرونسي براتيك ولا باركور اون فرونسي، كلهم نفس الدروس. إذا التمارين غادي تتعلق فقط بالدروس اللي كاينين في الوحدة الأولى دي سيفيليزاسيون يونيفرسال. دونك غادي نبدأ أولا بالترحيب بكل متتبع جديد عاد انضم للقناة ديالي، أرحب بك وأدعوك للاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يبقى يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنقدم، ومرحبا بكم. إذا نبداو بلا بخوميييغ كاستيون. رونج لي مو دو شاكون دي ليست سويفونت دون لوردر ألفابيتيك. شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نرتب هاد الكلمات هادو ديال لي سيغي بجوج بيهم، ديال لي ليست بجوج بيهم، ليست أ و ليست ب، ياك؟ وغنحاول نرتبهم سولون لوردر ألفابيتيك، ولوردر ألفابيتيك يعني الترتيب الأبجدي ديال حروف اللغة الفرنسية، صافي؟ هما 26 ومرتبين A, B, C, D jusqu'à Z. C'est bien. Donc, il y en a ici voyage, mosquée, passionnant, tour, musée, époque, citoyen. C'est bien. Donc, on chauffe le harf le ou le kemet à l'arrivée 9 d'ars. Donc, on a V, on a M, on a P, on a T, on a M, on a E accent, on a C. Donc, je connais le ou là. Donc, A, B, C, A, B, C. Donc, A, maquinage, B, maquinage, C, kaina. Citoyen. Donc c'est citoyen. هي اللي كاينه هذه نضرب عليها. شنو اللي موراها؟ A B C C هي D Z D ما كايناش. A B C D E E كاينه Époque. Époque. تابعوا معايا. نضربوا على Époque. A B C D E F G H I J K L L M M. دونك عندنا موسكي وعندنا ميوزي. دونك هادو بحال بحال في الحرف الاول. غندوزو الحرف اللي مورا، هنا عندنا او وهنا عندنا اي. دونك او كتواجد قبل من او، دونك موسكي، ومن موراها عندنا ميوزي. ضربو عليهم، بقاو لينا تور، باسيونون، فواياج، ا بي سي دي اف جي اتش اي جي كا ال ام ان او بي بي. Passionnant. Moulaha. A, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, O, P, qui l'ont R, S, T, AD, V. Donc, tour. AD, le kelma l'akhira, li hiya voyage. D'accord? Voyage. C'est bien. Douzour la deuxième série. B. Adna lecture, sport, progrès, peinture, art, université, univers. Donc, je vous fous. Qui est B, je kiffe d'eau. Hneb L, hneb S, hneb P, hneb P, hneb A, hneb U, hneb U. Donc, t'as vu, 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 t'as هذيك مشات. شنو بقى ليا؟ دونك ال اس بي بي يو يو. دونك عندنا ا بي سي دو اف جي اتش اي جي كا ال ال. دونك ليكتور، ضربوا على ليكتور. ا بي سي دو اف جي اتش اي جي كا ال ام ان او بي بي بروغري. هي مشات، هي مشات بروغري. نو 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 باردون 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 باردون، هنايا بانتور و بروغري جوج بيهم كيبداو ب بي، ياك؟ ولكن الكلمة اللي موراها هنا عندنا ار وهنا عندنا او، دونك بانتور هي الأولى، صافي؟ بانتور عاد بروغري، نضرب جوج بيهم. شنو بقى ليا؟ قالت ليا سبور كتبدا ب اس، وهادو او، هاد ا بي سي دو اف جي اتش اي جي كا ال ام ان او بي كيلون ار اس، اس قبل من هاد سبور، ياك؟ وعندنا يونيفرسيتي، دونك يونيفر هادي كاملة كاينة هنايا، دونك غادي نبداو بيها، ياك؟ عاد آخر كلمة اللي هي يونيفرسيتي، يونيفرسيتي. D'accord. Ndouzo, la deuxième question, suivez avec moi, toujours, fadl fardiel lexique. Deuxième question, relie par une flèche. La question, ma chib, trop pas tarek ahadi. Simholi, rakan andi flword, ou ma gayarch la question. Donc, la question, c'est n'andiru hneya, comment?
شوفوا لا كيسيون كومون سابيل او بيان كومون ابل كيفاش كنعيطو لي جون للناس كي هابيت كي هابيت كيفاش كنعيطو للناس اللي كيعيشو في السويد ولا اللي كيسكنو في السويد اول حاجه غارسون نقولو له ان سويدوا ان سويدوا دونك اس ماجيسكول غادي نديرو كوم سا كوم سا Suédois, une suédoise. Naya suédi ou hadi suédi, vous savez, féminin. En Allemagne, yani en Allemagne, quand on dit un allemand, haka, ou une allemande. Avec E à la fin de féminin. Nisben Mauritanie, en Mauritanie. Mauritanie, un mot. Mauritanien, un Mauritanien ou une Mauritanienne. Mauritanienne, deux N E. En Colombie, un Colombien. Colombien. Le féminin, une Colombienne. Colombienne, deux N E. D'accord, Colombienne. C'est bien. Donc, cette question est quand elle appelle les gentils. Ça fait les gentils. Les voix d'ars d'yel nesel. Ça fait d'ars d'yel nesel. Mais ça, on a aïch rabat, on a aïch rabat. Aïch français, on a aïch français. On a aïch rabat, fait tanger, on a aïch tangerouille. Ça fait donc, le nesel qui compte en français. Deuxièmement, la troisième question et la dernière question, suivez avec moi toujours. Réécris les phrases en remplaçant chaque mot en gras par le synonyme qui lui correspond. Donc, radin aoudon ktubou had les phrases, had le jumel hadou, ou radin bdlou had le kalimat limktubin en gras, limktubin bel khal rama, had le kalimat hadou, yani bel synonyme dielhum, bel sharh dielhum, ou le moradif dielhum. Donc, ces nouveaux amis sont très sympathiques. Had les amis, had l'asdika. Dreyfin bzzef. Donc, dreyfin, fin kalima diel dreyfin, hiya di gentil. Donc, ktub ces nouveaux amis sont très, on va dire, le mot gentil. Vous savez, gentil. Donc, bedna sympathique, bayesh, gentil. Ils s'amusent bien pendant la récréation. Kistemtou mzian fl siraha. Donc, s'amusent, stimta. Il a joué, il a joué, d'accord? Ou le verbe, donc un le verbe. Donc il joue bien pendant la récréation. La récréation, ça fait? La troisième phrase est la dernière. Pour éviter la contamination, il faut rester chez soi. Donc, contamination, radim bdlou habayesh. Atna contagion. Contagion, yé mou'di. Ça fait? Chihaja mou'di. La contamination, yé l'adwa. Ça fait? Donc, elle est synonyme. Donc, pour éviter quoi? La contagion. Comme ça, il faut rester chez soi. C'est bien. Donc, ce que j'ai dit dans la vidéo, c'est qu'on a fait le lexique pour 6e année de l'enseignement primaire. Dans la session de la forêt de Mouraqaba Moussamara Safia, d'abord l'oula, le mousseum de la série 2021-2022, c'est avec vous, le Mohamed Boukhari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.